Það er friða að styttist í stóru sundinni, ekki komin spenningur í hópinn? Jú, það komin mjög mikil spenningur. Við vorum að klára æfinguna okkar núna og gekk rosalega vel og við erum bara spenntar og tilbúnar í þetta. Allir klárir? Allir klárir. Hvernig finnst þér annars aðstæðan hérna á Íslandi samanborið við þær aðstæður sem þú kynnst úti? Þetta bara algjör draumur. Bara til fyrirmyndar allt hérna, ótrúlega flott stúka sem búið að flytja inn og það verður bara brjáluð stemming og rosalega skemmtilegt. Og ekki búið að nánast fylla stúkurnar svona selda miðum? Jú, ég held að gangi ágætlega með miðasöluna, en endilega, miði.is. Annars, þið hefur náttúrulega titil að verja í þessu, þið ætlum væntanlega að halda hann mín á Íslandi? Að sjálfsögðu ætlum við að gera það. Hver eru svona helstu keppinautarnir? Það eru bara Norðurlanda þjóðurnar, Svíþjóð, Danmörk, Noregur, þetta eru bara, en við erum bara að hugsa okkur sjálfar, þannig að við pælum lítið í andstæðingunum. Og eruð þið búin að bæta ykkur mikið frá seinasta móti? Já, ég myndi segja það, þetta náttúrulega landslið núna, hérna öðru sen hefur verið síðustu tvö skipti, þá voru félagslið, þannig að þetta bara besta lið sem Íslandi var átt. Og þá þýðir ekkert annað en að vinna? Það þýðir ekkert annað. Glæslegt, takk fyrir. Takk.